Ladies and gentlemen, on stage this evening with the solo category, Vai Ata Kauwaka, 18 years of age, from Fahefa. Se te paia noa hono to whane, nā ke ino le leipe, se te manako noa ia te koe. Hoa iki moe ka inga, e manita tāu whaia, kadaki vai ata kau waka ia tau honfu māmalu pe mei Fahefa, kau mai ki he whiauhi sivihiwa ko ia o e whiawhini.